Kardom kadokave aphanta, aphrangsi neli nanglitum aphan ning aklong pen labangso Karbi reaction video a channel ahin pen nangliphan ning kangsam kardom nangchipilo. Adunthu abang neli nanglitum aphan arjulang, kosonlo neli video nanglitum kelangpon, nangmesen ma, nangdang ma, neliphan comment section along neliphan than tha. Lapen nangkevanpiver abang neli henlo. Lasi aphrangsi neli men tame nanglitum chinipontha, neli henlo, nanglitum ajirpo, nanglitum aphan mesen video nangkevanpiver abang Hundor Sing Ingti. To pini arni labangso video along reaction neli ke-enponji lake Mukrang Bey ke-et alangli video, alangli channel along pensi neli enpon. Alangli ilitum abongso Purthimi Kropi alangli world record kechepalong labangso a video, Mukrang Bey ke-et alangli kebanai video si neli nanglitum aphan pini vanpi. Lasi neli nanglitum aphan chiningri le kadokave sitame la ilitum amuso aphan alangli world record kecheparman, kechepalong amuso aphan atum kadokave tame support nangji. Neli Karbi Anglong adang, Karbi Anglong arlo kedo-an YouTuber atum tame la aphan chiningri lo. Alangli video ilitum abongso video bonai ra ilitum kadokave internet along, social media along pachethai aphan si chiningri lo. Itum la ison kecherap lo nang tame, itum aphan kecherap lo son. Anate alangli itum abongso tame ilitum Karbi arat atum aphan nongme vanpipo, lasi ilitum kadokave tame cherapdun hor nang. Lasi pini neli tame thekthedet setame neli alangli along an ke, neli alangli along an itum abongso along an ke neli humri dam un-edetlo. Tebon setame ilitum, neli kati, ilitum kachinghon akorte Bey Mukrang Bey ke-et alangli labangso video bonai si alangli channel along neli thekponlong si alangli video neli haladak pen enponlo. Lasi labangso Mukrang Bey ke-et a video si neli pini arni nanglitum aphan reaction video nangbonai pilo. Lasi neli ning thelo nanglitum tame laso video langponpo pusi lapen par setame langpon nang, neli setame langlelang, lasi non si kelang chini nang, nanglitum pen kadokave pen lang parok pelo dak. Anate nanglitum koson ma itum abongso aphan kecherapdun thekji, labangso video anose social media along kepachethang thekji aphansi neli nanglitum aphan Karbi reaction video ahin pen setame nangliphan chini, nanglitum aphan chiniponlo. Lapen ning theponlo nanglitum labangso akam klemponji. Lapen par setame nangli labangso neli channel setame subscribe pontha, neliphan tame nang support pontha, lason thak aso se kelang me kelang me video nangliphan ta, nangliphan neli nangkevanpi bom thekji aphansi, aphan nangli neli channel setame nang subscribe pontha. Tangte a video le pangcheng ponlonang, neli telang, nelitum nang ponlonang, neli labangso aphuthak neli thangnat chinine alangliphan chininelang, alangli men alangli ko labangso video along pensi neli lang pachonang. Lasi neli labangso video along neli thangta ningje ponpelo, ilitum kachinghon Mukrang Bey ke-et alangli kadokave alam tame alangli choji put alam lo. Te neli keklem abang ke labangso video puthot social media along arlo si kepachethang ponji labangso aphansi neli keklem pon. Lasi labangso video neli video kali, Bey Mukrang Bey ke-et a video, lasi alangli channel along tame nanglitum humri damra, alangli channel along tame nanglitum labangso original video nanglitum lang pame pote, alangli video, alangli channel Mukrang Bey ke-et channel along nanglitum humri damra, ladak pen lang ponnon. Lapen par setame halabangso video, labangso channel Mukrang Bey ke-et channel setame nangli subscribe lang pote nangli ta subscribe non. Lapen alangli lason athak video kabonai pen nangli ta lang, nangliphan tame chiningrilo, nangli channel setame nangli subscribe, nang subscribe duntha, neli setame aso se lason athak video kaprek kaprek video nangli ning kehang video nangkevanpi thekji aphan neliphan cherap pontha. Abongso ke non world record along keledun abongso lo. Amen chethan tha bong. Purthimi Kropi. Purthimi Kropi di. Non ko-an arta lo na? Choro parte lo. 8 years lo. Itum abongso along nangli kahumri dam thek apot. Me Karbi Anglong arat atum an setame nangli jongsi la ilitum amuso along humri damde pute, Karbi Anglong arat atum tame chininedet nang tahai, chininedet tahaiji. Tebon setame nangli humri damsi kadokave Karbi Anglong arat atum aphan pachini. Abongso ke non world record along keledun abongso lo. Amen chethan tha bong. Abongso, alangli men lake Purthimi Kropi di. Non ko-an arta lo na? Alangli arta ningkan 8. Years lo. Jum nai. Atum angbong pen kekat ke-un nai pusi non mat kehok ponlo alanglitum ahin pen mate la, halabangso. Lasi kadokave atum tame nanglitum setame nangliphan humri damtha. Lapen lason athak humri damlo pusi latum tame video bonai tha, anate social media along latum pachethangpi sinang. La ilitum pachethangpi lote itum kacherapdun asonlo, lasi latum kadokave atum tame Karbi Anglong YouTuber atum tame latum humri tha lapen alangli video bonai pontha pachethangji aphan. Ilitum amuso aphan pachethang. Di, apor ini pin pen labangso a-oso komantu lo mesi la kekat kechenglo. La alangli kekat alangli kecheng sabar ala. 2020. Ta nelitum abangke la kekat aphan target le alangli keta kali. Hin pen. A-oso ilitum abangke amuso ko-an pen kekat, ko-an si alangli nelitum chepatut ma Bhopal along si labangso kekat running race Super Dorsar pen ta alangli chuning chepatut nangle lama a-oso abang Bhopal along alangli nama. Sabra, alangli sabra nang mane hospitalize nama, ama nelitum abangke aphi ke dun un-edet. Bhopal along nelitum latum hala dak training pi Omordeep Dance Institute pu hala. Ama, non abang gymnastic. Alangli sarpi so barat tame support unpik alangliphan. Support unpik pen ajoksi alangli pini arni labangso world record pirthe adang an kachethang pluk an alangli chepaman dun nanglo. Itum Karbi atum along pen, itum Karbi arat atum aphan tame isi nongme kilo lake. Neli sitame labangso video ketheklong pen ning arongpik kan. Thekdun longlo ja halatum ta, round ta 15, 14, 13, hala alam abang ke, 20 cross det titi. Amat chuning abang ke neli ta kapherelo, neli ta lahai knowledge ave. Je sports a line abang ke. A video pini a video lang si kangtonlo, lasi neli nanglitum aphan choningrilo je alangli video asose bonai tha, alangli video asose pirthe, asose social media along pachethang tha, world record an keledun thek apot alangliphan choro sinang, lapen apar sitame neli ahin pen sitame, neli alangliphan kachoro theksi labangso video alangli video neli social media along kepachethang akam neli pangcheng ponlo. Lapen apar sitame neli adunthu nanglitum aphan choningri thulang, lason tha video neli nanglitum aphan asose paklang pon thekji aphan nanglitum la neli channel sitame subscribe tha, anate neli tame neli nanglitum aphan lason asose sose kelang me kelang me video nanglitum aphan vanve vanvepo. Neli nanglitum aphan nangvanpi a video lake neli ke subscribe dun, neli ning kedok a channel, neli ke subscribe dun a channel along pen alanglitum a video si neli labangso Karbi reaction video along ke bonai pon chodi. Lasi alanglitum sitame neli nanglitum aphan choningrilo je nanglitum a video neli na reaction nang bonai pidet amat pura neliphan pilo akahingno nangmathari, labangso video ke neli video kali, bonsitame nangli video si neli na reaction pi. Lasi ansose nangli video kepachethangji aphansi neli nangklempi. Lasi neli kadokave neli kabonai pon reaction kabonai pon a video an, Hemphu owner atum aphan, a creator atum aphan tame neli atum aphan diya changlo, nangli video kabonai pon lapen neliphan, neli video chonghudet ayadet pai ahut ta neliphan matha pon pilo pusi neli nangliphan ningthe ponlo. Lasi la-an henlo.